Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mwafunsafunso pa desiki la adindo mwafunsa kuti kodi nkhani yokhuzana ndi ziphunzitso za Mzimu Woyerayi inuyo brother Twaibu munkayiona bwanji muli ku chipembedzo cha Satana, chifukwa anthu ambiri akulankhulapo kwambiri nkhani yokhuzana ndi Mzimu Woyera. Ena akumanena kuti Mzimu Woyera kulibe, ena akumanena kuti ngakhale pobatiza tisamamtchule Mzimu Woyera, tizingotchula Atate yekha, kufikiranso kuti ena anena kuti ngakhale Atateyo osatchula tizingotchula dzina la Yesu lokha. Kulankhula kolekanalekana kochokera ku mavumbulutso olekanalekana okhuzana ndi nkhani za Mzimu Woyera kumakhalapo. Ine kuyankha kwanga ndili ndi mayankho koma awiri amene ndingakuyankheni mokhazikika. Gawo loyamba la kuyankha nkhani yokhuzana ndi Mzimu Woyera ndidzayenera kukupatsirani malemba, ndidzayankha ndithu potsatira mavesi amene ndidzidzatulutsa ndi kutanthauzira za nkhani ya Mzimu Woyera. Koma mayankho amenewo adzakhala ndi nsonga yakuti Mzimu Woyera alipo. Ine sindingamkane chifukwa ndinamumva Mulungu mwini wake m'Baibulo akuti mzimu wanga suzakangana ndi munthu nthawi zonse, kusonyeza kuti pali mzimu wa Mulungu kapena kuti Mzimu Woyera. Yesu akutchula Mzimu Woyera mmene mutidzidzatulutsa malemba. Ophunzira a m'chipangano chatsopano anawutchula Mzimu Woyera tidzatulutsa malemba. Ophunzira a m'chipangano chakale, atumwi, aneneri kani, anawutchulanso Mzimu Woyera. Aneneri ang'ono ndi akulu omwe tidzawamva akutchula nkhani ya mzimu. Choncho tidzakhala ndi mavesi amene tizidzalankhula ku gawo la kuyankha kwachiwiri pa nkhani yokhuzana ndi Mzimu Woyera. Gawo lachiwiri la kuyankha kwanga lichokere ku mbali yokhuzana ndi kumene mwadutsira funso. Kufunsa kuti munkamuona bwanji Mzimu Woyerayi muli ku chipangano, muli ku chipembedzo cha Satana, mumadziwapo chani? Ine kuyankha kwanga ndi kuyankheni kuti ndili ndi chidziwiso chokwanira bwino kwambiri. Palibe munthu amene angandisunthe, komanso mwina palibe munthu amene ndingamufunike kuti andiunikire nkhani za Mzimu Woyera zokhuzana ndi Mzimu wa Mulungu mmene tinkamuonera tili ku chipembedzo cha Satana ndiyerekezi. Amene munalidi ku chipembedzo cha Satana ndikupembedzadi Satana pa inner circle. Ana a Mulungu amenewo angakhale ndi kufotokozera kozama kwambiri kumene kukhoza kungokupasani yankho limodzi lokha lakuti Mzimu Woyera ndikuti alipo. Ineyo ndinkaona chonchi. Nthawi zonse pamene tikuchita kampeni yofuna kugwetsa ufumu wa Mulungu, tikapita kugwira ntchito ya Mulunguyo, tikunena pamene patsopano ntchito ya Satana ndiyerekezi amene adali Mulungu wathu, amene adali Mulungu wanga masiku akale. Wandituma kuti ndikagwira ntchito, ndi kumene ndinadziwira zigawo zitatu za mmene Mulungu alili. Mwina kundimvesa nkumene kungangovuta pokhala ni malankhulane ni mchewa kuchokera ku chichewa chosagwirika bwino choonetsa kupanda sukulu. Munthu amene sindingalankhule pa international level chifukwa Chingerezi ndilibe. Mwina kundionera pansi chifukwa chakudana kuti sindinalankhule zinthu zabwino za chikhulupiriro chanu kapena za chiphunzitso chanu. Koma munthu une ndimafotokozera zimene ndinaona ndikumva, koma kuchokera pakatikati pa choonadi chenicheni
chamene zinthu zilili, chifukwa gawo la mzimu wa Satana ine ndidatenga nawo mbali yakukhala kwa mzimu wa Satana ku dziko lapansi, ndipo kudziwa kwanga nkokukulu kwambiri za zinthu zimene maso anu samaona, za mmene ufumu wa Satana umagwirira ntchito, komanso kumene koko kumene kudatithandizanso kudziwa mbali imene sioneka ndi maso ya mphamvu za Mulungu. Chosaoneka ndi maso chimayenera kukumana ndi chosaoneka ndi maso, kapena ndikhoza kunena kuti divinity versus divinity. Ndikamanena za divinity, kunena za mphamvu yeniyeni ya Mulungu wakumwamba ya mzimu, ifeyo tili ku chipambazo cha Satana tinkaonanso mphamvu zenizeni za Mulungu zimene sizimaoneka ndi maso, mmene Mulungu amagwirira nkhondo yake yosaoneka ndi maso ndi maso anu aino. Pamene pandikufuna kutanthauza kuti akamabwera kuzakutetezani kuti zolengedwa za moyo zosaoneka ndi maso zimene zili ku dziko lapansi zisakuonongeni, Mulungu amatumizanso mphamvu yosaoneka ndi maso kuti ikateteze. Ndiye ine ndikunena za mphamvu yosaoneka ndi maso chifukwa ifenso tinkagwiritsanso ntchito mphamvu zosaoneka ndi maso. Kutereko kufotokozera kwanga kukhoza kukhala kwa umboni wogwirika bwino wa chimene ndinkaona mopanda kuonjezera kapena kuchepetsako. Kodi akatituma kuti tikagwira ntchito ya Satana, Satana watituma kuti tikagwira ntchito yake, zinkakhala bwanji? Zinkaonekera pakatikati pa ulemerero wa Mulungu, zinkaonekera pakatikati pa zolengedwa za Mulungu, kulikonse kumene Mulungu amapita, ife pomulondola kuti tikagonjese mphamvu zake, kumeneko timakakumana ndi mphamvu za Mulungu. Ndiye nkuona kwathu Mulungu akamagwira ntchito yake ku dziko lapansi tinkamuona mu zigawo zitatu. Chigawo choyamba cha iyeyo ngati Atate, tinkachiona chigawo chachiwiri cha Yesu ngati mwana wake wopezeka kuthupi ku dziko lapansi komanso ku uzimu aliko kumwamba. Chachitatu tinkaona mphamvu ya Mulungu yotchedwa Mzimu Woyera. Tsono kumveseseka kwake naku ndikutengereni thupi lanulo. Munthu yekhayekha amene amadziwa kuti muthupi la munthu muli mphamvu ya magesi, mukazindikira kuti muthupi la munthu muli nyese, muli electric power, ndi pamene kumva kwanu mungayambe kumva zoona potsutsa chiphunzitso chonena kuti Mzimu Woyera kulibe. Chifukwa ine amene ndidakhalako ku chipembedzo cha Satana tikupita pamalo kuti tikagwirepo ntchito. Atate amaonekera mu mphamvu zawo, Yesu Khristu amaonekera mu mphamvu zawo, koma monga chinthu cholengedwa chimene chimaonekera mthupi komanso mu uzimu. Komano mukafika ku gawo la Mzimu Woyera ndi limene linkagwira ntchito ngati nyese zake, ngati mphamvu zake. Mwachisanzo wakhala poteropo, ndiye inuyo mukufuna kupita kuti mukalowe mu mpanda umene mukufuna kukapanga ataki. Yesu amachita lilizi mphamvu za magesi zokhala ngati nyese za magesi zimene zimapita kukang'alula pamalopo ndi kumveka koyaka ngati moto ogundana, kumveka ngati mphenzi, kumveka ngati bingu, kumveka ngati mphamvu yosaleretseka. Choncho Mzimu Woyera ndi mphamvu imene imatuluka kukagwira ntchito motumidwa ndi Yesu, motumidwa ndi Atate. Ndiye mpachokhachokha ngati munakhalako ku dziko la Malawi, mupita ku Nkula kapena ku Tenzani kumene mukapeze injini ya magesi amene amayendesa dziko lonse la Malawi. Apresident alimo, achipani alimo,
ndipo akaswiri tilimo, mafactory alimo, koma kuli kampani yapaderadera imene imasunga ndi kupanga generate magesi. Muone kuti system yakumwamba imagwira ntchito ndi magesi, electric power. That electric power imene imaonekera mwachisanzo ya kudziko lapansi lino ndi mmene alili Mzimu Woyera, ndi mmene ife timamuonera. Timaona kuti akaka ndi kamkula kakumwamba kamapanga zinthu zitatu. Mumaona mphamvu ya magesi ili chikhalire, mumaona mphamvu ya Atate, mumaionanso mphamvu ya Mulungu payokhayokha. Ndakhala ndikupanga experience yokumana ndi zinthu zitatu zonsezi pamene timayenda kukagwira ntchito, kumadziwa. Ineyo ndimadziwa kuti iyi ni mphamvu ya Mulungu yatipezayi, iyi ni mphamvu ya Yesu yatipezayi, iyi ni mphamvu ya Mzimu Woyera imene yatipezayi. Ndi zigawo zitatu, zili ndi mphamvu yake. Koma kuyankha kwanga uku kochokera ku umboni wakukhala kwanga ku chipembedzo cha Satana, ndisakubisireni, ndi zinthu zimene umboni wake ndine mwini amene ndinakhala ku chipembedzo cha Satanacho, kotero kuti kumfotokozera munthu wina kwa zimenezi kumva kapena kukhulupirira kwake kutha kukhala kocheperapo, chifukwa ndi chinthu chimene mungachifotokoze momveka pokhapokha nokha mutachiona, osati munthu wina kukufotokozerani. Ndingofotokoza kuti zitengere okhulupirira kumvetsa kapena kutsutsa. Choncho ife amene tidali ku chipembedzochi tikamaona mphamvu zitatu zimene zikupanga umulungu, mphamvu ya Mzimu Woyera imaonekera ngati electric power. Ndikatenzani kachikhalire, ndikamkula kachikhalire, ndikakaliba ndithu kachikhalire, ndikabolabaza wachikhalire. Mukapita mumaona ngati mukupita ku nkhondo kukalimbana ndi ntchito ya Mulungu. Ife amene tidagwirako ntchito yolimbana ndi Mulungu kuzimu pogwiritsidwa ntchito ndi Lucifer, tili ndi evidence ya this electric power imene imachoka kumwamba kwa Mulungu kupita pamalo pamene pakufunika kuti ikachitepo play ntchito yake yoyenerera pa nthawi ndi pa nyengo zoyikika. Pamalo pamene popo ndiye takhala tikuyiona mphamvu imeneyi. Kotero kuti ine sindine mugulu la anthu onena kuti Mzimu Woyera kulibe. Ayi, ine ndili gulu la anthu onena kuti Mzimu Woyera alipo, chifukwa ndinamuonapo akugwira ntchito yake ku dziko lapansi, ndinamuonapo akugwira ntchito yake malo olekanalekana. Chingangovuta ndi tsopano kufotokozera kwakuti kodi Mzimu Woyerayo amaoneka ngati thupi, amachita personality, ali ndi personality. Ndi pamene timapeza kuti amabwerekera, amatha kubwerekera thupi, ali ndi ufulu obwerekera thupi. Angabwerekere chimodzi mwa zolengedwa ngati mphepo, angabwerekere chimodzi mwa zolengedwa ngati moto. Amatha kubwerekera mmene afunire kukagwirira ntchito pamalopo. Angathe kubwerekera thupi nkufika pamalo, angaza kulibwereka thupi langa, kubwereka thupi lanu la inuyo nkuyima pamalo nkumalalikira, inuyo nkudziwa kuti mungamaliza kukhala pansi mutha kudziwa kuti thupi langali Mzimu Woyera analibwereka. Ndiye Mulungu amatha kutuma Mzimu Woyera akabwereke thupi la munthu kuti likalankhule zakumwamba. Amatha kutuma Mzimu Woyera kukabwereka moto kuti akanyeketse zimene zikufunika kunyeketsa. Angabwereke thupi la, angabwereke lilime la munthu kukaonekera ku dziko lapansi mwa njira yolankhula. Angabwerekere chimodzi mwa zinthu zachilengedwe nkukagwira ntchito yake.
tsiku lina anakwanitsa kubwerekera chilengedwe pamene mapiri anagudubuzika ku nkhondo, miyala inkachoka mphiri kukaononga okalimbana ndi ana a Mulungu. Mzimu Woyera angabwerekere, adabwerekerapo kaulaya. Mumadziwa kodi kuti mu mwala umene Davide anaponya kumbiri ya chipembedzo cha Satana amanena kuti inali spirit legend. Tinganene kuti chani kaya ine mwina ndigwiritse ntchito chichewa kuti ndi mphamvu zo Mzimu Woyera zokhala mwala umene unanyamuka kuchoka ku kataputi ya Davide ndikuyenda mwala with a direction of the Holy Spirit kupita pa kabowo kamene kankatulukira mphepo ku maski amene Goliati adavala, komanso kudziwa saizi ya mwala. Anasankha saizi ya mwala otayike ku legeni. Mbiri za chipembedzo cha Satana zimafotokozerako maditelo ena amenewo, koma amazibisa kuti inuyo anthu musamaziwe. Anali Mzimu Woyera amene anamutoletsa mwala Mzimu Woyera Davide kuti akayika pa legeni mwalawo ufanane ndi chibowo chimene chinali pa maski amene Goliati adavala, amene anakachita measure kuti mwalawo apapa ukwana mpaka ukabola pa mphumi. Anali Mzimu Woyera, sanali Yesu, sanali Atate. Atate adatuma Mzimu Woyera ndi kukanitoletsa mwala Davide. Kukana kuti kulibe Mzimu Woyera ndi kukana mphamvu ya Mulungu. Sopano Mulungu amagwiritsa ntchito Mzimu Woyera ngati electric power yake, ndi amene amaunikira inuyo kuti mudziwamva malemba mpaka na kuatanthauzira. Iniyo ndikukhala abusa pa mpingo wina padera lina, nkukhala mtsogoleri wa utumiki wakuti mukagwira baibulo dziko ndikukhutira. Chiunikiro chimene chocho ndi cha Mzimu Woyera. So mukankana, mukukana tochi imene imakupangani kuti niyo muone poyenera kudutsa, muone choyenera kulankhula, ndi Mzimu Woyera. Chinthu china chimene ife timadziwa ndi chakuti mipingo yonse ya dziko lapansi iwo amene amayima mu mzimu ndi mchoonadi. Sindikudziwa ngati mawu amenewo munawawerenga. Amanena kuti oyima mu mzimu ndi mchoonadi. Tsopano akati akuyima mu mzimu mukutanthauza chani? Malingana ndi satanic view, tikamaona mzimu tinkapeza kuti mpingo wa choonadi cha Mulungu ku dziko lapansi, Mulunguyo anasungiza mpingo mdzanja la mzimu. Simungandimve chichewachi. Anasungiza mipingo mdzanja la mzimu, ndipo iyeyi akafuna kupanga audit ku ntchito zabwino za Mulungu amafunsa mzimu afotokozere olungama ndi ati. Currently kufika lero pa November kandi 8 kandi 9 November kandi 10 anene kuti currently olungama ndi ati. That report Mulungu akalifuna amagwiritsa ntchito Mzimu Woyera, sagwiritsa ntchito Yesu, amagwiritsa ntchito Mzimu Woyera. Mwanjira ina ndikufuna kunena kuti mpingo umene umampembeza Mulungu, Bible likutiuza kuti azampembeza Mulungu mu mzimu, sakumvesabe munthu. Azampembeza Mulungu mu mzimu. Musanafike pa choonadi akuyamba kutchula mzimu. Chifukwa chani akumutchula mzimu pa nkhani za chipembedzo? Pamene pamupeza kuti chimene akumutchulira mzimu pa nkhani za chipembedzo ndi chifukwa chakuti pali ulemerero umene Mulungu anasungiza ku mipingo yonse ya dziko lapansi. Kudzera ulemerero anausungiza ku electric power yake imene ndi Mzimu Woyera. Now inuyo to transport
kukafika kwa Yesu, kuti muyende mukafike kwa Atate, mumasoweka the electric power imene the Holy Spirit, kuti ikuthandizeni kuyenda munyese inuyo kuti mukakwanise kuchinjirizika. It's the electric power. Kodi mumadziwa kuti sadali Mulungu amene anatsika ng'anjo ya moto, anali Mzimu amene anakafika pa moto ndi kuchita cooling system imene inazizirisa moto wa nyamata Shadrach, Meshach ndi Abednego. Iye anali kula kufikira kuti moto uja within those three figures, anthu atatu aja samamva kuzizi, samamva kutentha, anali Mzimu. Funso limeneli adafunsa ndi nizani akatero, nizani atero, koma amayika kuti akatero. Nizani atero anali satanisti amene anafera pa msonkhano wa Satana, koma atafunsa funso lomweli kuti kodi mungatifotokozere chifukwa chimene moto umene inuyo mudayatsa ku Babulo kuti ukanyekese atatu aja asanyekedwe, kodi chimene chinapangisa kuti moto wanu ugonje usaoche atatu aja chinali chani? Anafunsa funso limeneli ndi nisani atero kapena akatero. Akatero anali satanist, koma anali so deeper akamafunsa zinthu zace. Iye ankakonda kufunsa kwambiri ma crucial questions omufunsa Lucifer, kufikira kuti atafunsa funso limeneli Lucifer ladaona kuti palibe chifukwa chomusungira nizani akatero, ndipo anaphedwa pa msonkhano wa Satana akukakumana. Koma atafunsa funso limeneli, koma funso limeneli litafunsidwa, gulu lidakakamirabe kuti ngakhale akatero amutulutsa panja womwalira, anthu afunabe alandire yankho limene akatero adafunsa. Yankho linali lonena kuti inali cooling system ya Mulungu yochokera ku electric power, gawo la nyese za Mulungu limene linapita ndi kukasunga atatuwa. Tsopano ife amene tinali kuchipembedzo cha Satana timadziwa kuti mukapita pamalopo kama mukufuna kukapanga ataki, timadziwa kuti amasula galu kubwera kuzatiwononga. Amakhala Mzimu wa Mulungu amene amatha kubwera ndi zifanizo ngati ngelo kuzakwacha ndi mphamvu zace ife kuthawa. Dziko lapansi lopembeza Satana kulikanika kuti likakhuze kapena likapange ataki kapena likakhuze ko gawo lina limene latetezedwa ndi mphamvu imeneyi. Ndiye ine umboni wanga woyamba umene ningakuuzeni ndi wakuti ndi gawo ngati magesi mmene tinkaonera, monga tikudziwa tonse kuti thupi la munthu lili ndi electric power. Chimozimozinso thupi la Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mzimu Woyera it's electric power to generate kuti iniyo mukadule zinthu za mphamvu mumalira magesi. Moto wa magesi umasiyana ndi moto kuti mwangoyatsa. Inuyo kuti mukanyamule chinthu cha mphamvu chimafuna magesi. Mafactory ambiri ku dziko lapansi amayendera magesi, kuti zinthu zambiri mukuzionazi zioneke zimalira magesi. Ngati muli mgalimoto, chilichonse chimene chili pa galimoto chinaumbidwa ndi mphamvu ya magesi. Sizikadatheka mwala kusungunula kuti chikhale chitsulo popanda magesi. Sono magesi ndi mbali ya mphamvu zimene zimalenga zinthu zambiri kuti zikaonekere. Ndi mmenenso alili utatu wawo wa umulungu kumwambaku, kuti ali ndi electric power kuyimira Mzimu Woyera. Now ndimalize 6 minutes mwina kukupasani kulakwitsa kumene dziko lapansi linalakwitsa pamene chipembedzo chimachitika, ngati kuyika maziko a chalichi ku dziko lapansi
kuchokera mu nthawi imene anayamba kudzusa chipembedzo akatolika, nawonso adatenga zinthu zitatuzi nkuziyimikira milungu yawo. Ndi kunali mulungu mwana, kunali mulungu atate, ndi kunali mulungu mzimu woyera. Now pamene zinthu zimalengedwa, baibulo limayamba kulembedwa, Aroma anali atasogoza milungu yawoyi nkukapereka ku anthu. Ndi inali ndi mabuku amene anayamba kuyipanga mphamvu zitatuzi, kuyamba kuzipasa mafiga a anthu, nkuapatsa anointi anthu kuti iwowa akhoza kutenga malo a mzimu wa dziko lapansi, nkuauza anthu kuti ni mzimu wa mulungu. Mwana wa mulungu wa ku dziko lapansi nkuauza kuti ndi mwana wa mulungu. Atate wa ku dziko lapansi nkuapanga kuti ndi atate wa kumwamba. Zinkayenda ngati zitatu za kwa mulungu zija, ndi tili ndi zitatu za dziko lapansi zimene zimayendetsedwa ndi system ya katolika. Ndi zimenezi ndi zimene zinapita ngati kumakalowa mmalo ena ndi ena, ngakhale pamene ankalemba no baibulo anatenga zitatu zawozi kuzizikamo. Lerolo abale ndi amene amanena, amene akulandira vumbuluso la mzimu woyera akulondola, koma akungolakwa kuti akumachitira tu wipe out za kwa mulunguzi kuti kulibe. Ndikunena kuti zilipozi ndizochokera ku chikatolika, nkulekezera pomwepo ndikutsutsa kuti mzimu woyera kulibe. Ine ndatsutse kuti mzimu woyera alipo, koma mwina iwo chifukwa anawerenga mabuku a chikatolika amene nawonso akatolika kumaziko anayikako milungu yawo itatu. Tinangofunika tingoaphunzitsa anthu ndikuauza kuti kuli milungu itatu yochokera ku chikatolika, ndiye kuli mulungu mwana, kuli mulungu mzimu, ndiye kuli mulungu atate, kapena kuti tili ndi atate, ndiye tili ndi Yesu Khristu ngati mwana wake, ndiye tili ndi mzimu woyera. Tamverani, ndichonse mawu akuti mulungu mwana, mulungu mzimu, mulungu atate. Mawu amene ndipange withdraw nda Joseph, koma ndigwiritse ntchito mawu awa. Atate ngati mulungu, kuli Yesu mwana wa mulungu, ndiye kuli mzimu woyera, imene ndi electric power, imene awiriwa ali ndi kuthekera ndi ufulu oyigwiritsa ntchito. Ufulu umenewo ogwiritsa ntchito mzimu woyera anawusiyanso pa mpingo wa mulungu. Ndi chifukwa chake atumwi munkaona kuti ndi dzanja la mzimu wa mulungu ndende zinali kutseguka, anali kuchiritsa, anali kuitana zinthu zolekanalekana za kumwamba za uzimu zimene zidawatengera anthu aja pakufikira muyezo ophunzitsa ndi mphamvu ya mzimu woyera. Matenda anali kuchira, mphamvu ya mzimu woyera inazungulira kwathandizira kuti utumiki wawo ukhale bwino. Yesu ndi amene amatuma ngati management director. Tapitani apo pakusoweka mphamvu, akulu awo mukwaona amene akulalikiramu akupita kokafoka zimene iwo anakonza kuti awauze wanthu zatha. Tsopano pita ukalowerere kuti ayambe kulankhula zimene ine ndikufuna. Mmangodabwa pa mtundatunda mulaliki uja wayaka moto, wayamba kulankhula zinsinsi zija zoti ngakhale iye sanazikonzekere kuyika pa pepala. Ndiganiza kuti mukuta kumva kwanga kwa gawo loyamba ndi kumene koko. Mundilole kuti pokhala ndi yankho ndisapitilire 30 minutes kuti limveke kwa inu, komanso lisakuvuteni kulimva. Kuyankha kwanga ndayankha gawo limenelo, ndi kuti ndasala ndi gawo lachiwiri la mzimu woyera kuti alipo potsatano malemba, chifukwa apa sinapereke mavesi, koma ndingokupasani chithunzi chimodzi chokha kuti iwo amene azampembeza mulungu pa masiku amene akudzawo azizampembeza mulungu mu mzimu, mukunkana inu ndi nchoonadi.
ndi anthu amene asunga choonadi chokha, sanasunge mzimu koma asunga choonadi. Ndiye kuti akuyenda kapena kukakamira kukhala mgalimoto imene mudzifunika kukankha manuale, siyenda chifukwa mulibe electric power. Mugalimoto mumakhala electric power, anayipanga anayiruka petrol battery, mawaya amapanga generate power imene imapanga kuti galimoto iyende. Now for you kuchita forsake choka mzimu woyera muli galimoto imene imachedwa choonadi, munthu adziwa kuti iyo ndi galimoto, koma that car cannot move kupita patsogolo chifukwa mwachosa the electric power. Ndiye kuti mpingo umene umanena kuti mzimu woyera ayi koma Yesu yekha, zoona Yesu yenda ameneyi, koma mwachosa the electric power. Mzimu pemphero kapena kuti ubatizo umene timati timpempherera munthu m'dzina la Yesu lokha zikumveka, koma ubatizo mwauchosera the electric power. Ndizakupasani chisanzo cha iwo amene anabatizidwa m'dzina la Yesu lokha, mmene umoyo wawo umayendera ndi zinthu zimene zimatigwera. Mbuye akudaliseni, ndisatuluke mkati mwa mphindi zimenezi mpaka tsiku limenelo. Amen. Ndizokhuza kwambiri mnyumba muno zimene tikuonazi za msungwana wachichepere amene akuoneka kuti akudwala malungo, koma malungowa antengera ku misala. Zimatheka zimenezi makolo kudwala misala kuchokera ku malungo, chifukwa kuli zigawo za malungo, ndiye pali chigawo china cha malungo chimene chimatchedwa kuti meningitis. Chimakasokoneza ango yakakhalidwe ka ubongo, decentralization ya ubongo imachitidwa distract. Kotero kulankhula mobwebweta kumene mukukuonaku kapena kulankhula mobalalika kumene mukukuonaku kumatha kuchokera ku gawo limenelo la malungo. Koma pepani kuti mukuzunzika ndi mwanayi sinu nokha, chaka ndikulankhula mojambula kuti muchitirepo mwayi pa inuyo kudziwisanso ena za chimenechi. Matendawa mukuwaona apa mwana wa sukuluyi akuchokera ku chidziwiso china chimene ndidakudziwisani kuti m'dziko la Malawi yasankhidwa kukhala likulu la mfiti za ana ang'onoang'ono ku sukulu, ndipo likuchita ntchito likululi yosokoneza ana a sukulu, kuadwalitsa, kuakomola, kulimbana nawo maataki olekanalekana, kuphatikizaponso kuti kuwaba anawo kukhala mbali ya chipembedzo cha Satana, nkumatuma kapena kuagwiritsa ntchito yokupha, yokuba, yochulukitsa anthu ku dziko lapansi, kapena kusokoneza malo olekanalekana, kubweretsa chipwirikiti ku dziko lapansi komanso ku dziko lino la Malawi. Ndani napo nkhani imeneyi. Komanso mundimvere, ndidadzanenapo nthawi ina yake pamene ndinkatulusa LCD ya pa 5 September. Mundimvese pepa, musandikole mawu mkamwa. Ndidafotokoza kuti boma limene lisankhidwero lili ndi zofowokera kuti kukhala pa mpando wa boma limene lisankhidwe, wa mbendera imene isankhidwe, akhale nkhala pa mpando amene si membala mu inner circle. Nkhani zake
ndazifotokoza choncho ndimadziwabe kuti mpaka pano anthu kumva kumavuta chifukwa mafunso amakhala kuti ande kuti mtsogoleri si wa sataniki, chipanichi si cha sataniki, mwina kusiyanisa kumangokhala mtsogoleri akutsogolera chipanicho ndi chipanicho pachokha, kuti kodi ndi bungwe lanji. Kuzindikira mmene bungwe limayendera ndi mphamvu za bungwe, muyenera kudziwa kuti mu bungwe mumakhala mamembala. Angathe mamembala onse bungwe linkukhala pobe nkumayenda nkumangosintha maudindo, bungwelo ndi la mphamvu. Mwachisanzo mmene ilili United Nation makolo nyumba muno ndi anzanga amene mungamvere nawo zimene ndikujambula kuona odwalazi. United Nation kodi yakhala ndatsogolera ngati mukapeza kuti ndi bungwe lokhazikika la satana koma lakhala ndi ankhala pa mpando kolingana ndi life span ya munthu ndi kukhalitsa kwa anthu ndi nyengo imene bungwe lidakhalitsa sakutsogolera ndi omweomwewo. So pano mphamvu zomwe zimene zimakhala m'mabungwe ndi zimene zimakhala mchipani. Ndi chipani mphamvu zake zimachoka kwa satana ndiyerekezi, ndi kuti automatic mukangoti chipani ndi kuti ndi bungwe lina la satanic organization. So chimenechi chakhala chikundivuta kapena kuchifotokozera kwake pamene timalankhula za ku LCD. Taonani kumene ndayambirako ndi chimene ndifuna ndikufotokozereni. Ndidafotokozera kuti kubwera mabungwe kubweranso anthu amene akufuna kuti azansayinise mtsogoleri wathu ku inner circle. Nkhani imeneyi inali dzulo ku LCD kumene kunapezeka kuti asankha maiko 7 amene analipo amene atsogoleri awo amakasayina mabuku olekanalekana pansi pa mabungwe 7 iso amene anali nawo usiku, ndipo Malawi inali pompo ndi zembe. Kukulankhula kwangaku pa nkhani imeneyi chifukwa si chimene ndikufuna ndikuuze ni nyumba muno. Ndina jambo la LCD nditumiza pakati pa anthu ayimvera ya mkumano wa maiko 7 amene amasayinisa ku LCD, kusayinisa ndondomeko za maboma awo mmene ziyendere zaka 5 izi ndi zaka zina paokha kulingana ndi mmene maiko anachitira. Mpaka mzimayi wa ku Tanzania anali pomwepo panachitika controversy yaikulu kwambiri pa malopa. Zinali zomvetsa chisoni mmene amakankhirana kumukankhirana ku buku ili kumulanda, kumkankhira ku buku ili kumulanda. Mzimayi yemwe Isuluma wa pa Tanzania. Kunali nkhani kumeneko mpaka na nkhani ya Magufuli inaperekedwanso. Kunali nkhani ya HIV, ngongole za HIV za ARV zimene maiko anangongola sanabweze kulingana ndi mmene amafunira mabungwe 7 amachita kilemuso ndalama zawo. Ifeyo a Malawi ku LCD ko tinali gulu lofunsidwa mafunso kufikira ngakhale za COVID-19. Kunali nkhani zochitisa chidwi tidziwulusa pa nthawi yake yoyenerera chifukwa zili crucial, ndizolirira kulimba mtima kwa Ambuye kuziwulusa chifukwa kuli zina zodesa konkhawa pang'ono zakuti wodzipereka kapena ine woulula zimenezo ndingosoweka kuti Ambuye andithandize ndikupereka moyo kuti chokugwa chigwe chobwera chibwere. Munga ndakhala ndikunena kuti pali ma LCD ena amene zimene amakambazo zimakhala kuti zilibe phindu kwenikweni ku Mulungu, kwa ana a Mulungu. Kumenyedwa nazo, kumangidwa nazo, kwa ine nimaona ngati ndikuperewedwa kuti nditonzedwe chifukwa chongopereka information ya dziko lapansi osati ya kumwamba. Komabe
ambuye atithandizire pa nthawi yoyenerera LCD imeneyo ndiyipanga release. Tamverani zimene ndikufuna ndikuwuzeni m'nyumba muno kumene ndayambirako. Mu LCD imeneyo patadusa masiku awiri ndidadzafotokozerapo za mabungwe ndi mapulani amene akonzedwa kubwera ku dziko linolo la Malawi ochokera ku Satanic Organization. The same Satanic Organization ndi imene yandipanga kuti ndiyambire kumeneko pa nkhani za kudwala kwa anawa chifukwa cha kazembe amene wabwera mdziko muno, amene watumidwa ndi Cameron Vinegar. Cameron Vinegar ndi odziwika bwino, ngakhale dziko la America likumudziwa kwambiri. Amatchedwa Cameron Vinegar. Ndiye ali ndi ka organization kake kamene kamatchedwa kuti Black Order. Ndiye azungu a Black Order afika muno Malawi. Ndiye kuti kumene ndayambira kuja ku LCD nimafuna ndikulumikiziseni za azungu a Black Order. Ndicho chitikaso chimene chinachitika ku LCD cha mgwirizano osayina. Kumeneku kudzikupasani yankho lakuti kodi achikulire asayina kapena sana sayine. Komano muli gulu limene tsopano sili nkanatha kubwera mdziko muno popanda agreement imene oyang'anira ka Satanic Organization kamene ndikukatcha kuti zipani ku dziko lapansi kangalandire kapena kuyendetsa. Ngati patakhala palibe mgwirizano umenewo, zina mwa zimene ndikuzitchulazi sizikanatha kukwanitsa kubwera ku dziko lino la Malawi kuti zidzachite ntchito yake. So deeper chifukwa ndikufuna ndikufotokozereniwo ndi science in witchcraft imene ikundwazika mwanayi, chifukwa si mwanayi khayi. Malipoti amene ndili nawo ngati mtumiki angodya zonse zinayi za dziko la Malawi ndikuti ana ang'onoang'ono akazi ndi amuna akudwala matenda aziwanda, kukomoka, kuchita ngati akupenga, kutha magazi kwa chisawawa kwa ananso ang'onoang'ono amene akuchita kuchotsedwa magaziwa mwachinsinsi, kujoyinitsidwa kwa ana ku bungwe la chipembedzo cha Satana kwakwera kwambiri. Ripoti limene ineyo ngati mtumiki ndikulandira ndipo ndili nawo. I don't know. Ambiri mwanthu amene amapanga zimenezi ndi ndondomeko zimene zilipo zingabweretse mavuto akulu kwambiri amene inuyo ndine tikayang'ana chitsogolo cha zimene takhala tikufotokozera tipeza kuti uwu kuchitika lerowu ndi ufiti ku Malawi kuno umene uli mu gulu la science in witchcraft. Now, Black Order ndi gulupu limene labwera ku dziko lapansi limene limasogozedwa ndi Cameron Vinegar. Ndikubwereza pano kuti Cameron Vinegar ndi wodziwika kwambiri chifukwa iye ndiye mwini wake wa gulu limene limatchedwa kuti Teenager Satanic Online. Tikanena kuti Teenager Satanic Online ndi chiyambi cha kulowetsedwa ana sataniki kudzera mu Satanic Online. Ana amene akuvulala chonchi matendawa akuatenga pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram ndi pa WhatsApp. Ndi zonse zimene zimatchedwa kuti online. Ndiye kuli kagulu kapaderadera kamene kakutchedwa kuti Teenager Satanic Online. Ndiye nkhani ya Teenager Satanic Online, mtsogoleri wawo amene imamkhuza kwambiri ndi Cameron Vinegar. Wakhala kumangidwapo ndi bungwe loyang'anira
zakusokoneza ana ku dziko lapansi. Sono tamverani, Cameron Finnegan ndi amene anathandiza kwambiri kubweretsa matenda a ubongo kuchokera ku vana amene amapezeka nawo pa Facebook, ndi pamene amagawira ma violence akewa, kapena pamene amachitira capture kugwira ana kuaponya mbungwe la Black Order, amatenga pa Teenager Satanic Online. Tsopano gulu limene lila Teenager Satanic Online mukadzafunanso kulifufuza zikuoneka ngati ndikulondola figayi, kadi ngati ndikulondola nambalayi, analibisa mu nambala ya 764 nthawi zina mukalowa pa intaneti zina mwa zimene ndi matchulazi mutha kuzipeza. Sindikudziwa ngati muzipeze mogwirizana ndi ripoti limene ndikukupasani ine pano pali, koma tili ndi Teenager Satanic Online. Kuphatikiza pamenepo gulu lovuta kwambiri limene ana athuwa amalowetsa limatchedwa 764. Mmenemu amakonda kwambiri ana amene sanafike ku secondary school. Ndiye gulupu limeneli la Satanic kapena kuti Teenager Satanic Online limayambitsa matenda amenewa anaja akagwira, amagwirira pa Facebook, akagwira foni ndikuyikapo nkhope yake ndikuyamba kuyendetsa nawo zinthu zokhuzana ndi ku Facebook. Chiopsezo chimene chili ku Facebook ndi Teenager Satanic Online imene imatchedwanso 764, ndika network pakokha, koma mtsogoleri wawo ndi Cameron Finnegan. Yeyi anadzadza ndi ziwanda za Bluetooth imene imakwanitsa kumuba mwana ali mnyumba ndi kumulowesa Satanic pa online. Ndi gulupu la pa online koma la Satana ndiyerekezi limene akugwira ana 14 years kukafika mpaka na ku 35, mwina nthawi zina kufika ku 40 years, munthu wansinkhu ndithu akumagwidwa ndi gulu limene likutchedwa kuti Teenager Satanic Online. Ndiye kuti kuyambira zaka 20 ndiye ni mavikitimu kwambiri. Now lerolo kumene ndakuyambira niku makolo ndimafuna kuti ndingopezerapo mwayi okudziwisani kuti matenda awawo amene mukuwaona pa mwanawa watenga pa Facebook, chifukwa iyeyi ndi Teenager Satanic Online member, ndipo iyeyi ali mu gulu la 764. Tiyeni tione zimene tinamvulazi mene timapemphera naye, nakupasani mwayi wakuti mumvuleko kabako kamene anayika pa manjaka naka kabakoloka. Sopono mukakatembenuza kukapinda nkachikopa, mwakatembenuza kukapinda kuseriku nokha ndikhulupirira mukuyiona nambalayi. Nambala imeneyi anayipeza bwanji? Komanso ndamufunsa mwanayi wavomera tilipo za 764, akunena kuti nambala imeneyi ndi nambala ya chinsinsi imene timalumikizirana ndi anzathu pa online. Foni yake yomwe yamabwereka yanuyi nkumapangira zimene zizi. Ndiye kumeneku ndi kumene kwabwerera matenda au bongo, ndipo amagwira ana mbirimbiri kudzera pa Facebook, WhatsApp, Instagram ndi ma WhatsApp ndi maujeni ambirimbiri amene ali ku dziko lapansi okhuzana ndi online ndi sukulu imene anawo akuchitayi. Kuzindikira kwawo nkosiyanako pang'ono ndinu makolo mmadziwa kuti ana amenewa foni amayitembenuza kusiyana ndi inuyo. Mwana ameneyi angadziwe kwambiri zinthu zambiri kusiyana ndi inu.
kale panopa yoniyo remote limene makolo mumadalira mwanayi kuti akufunireni akusakireni machanelo koma mmalipira ndinuyo. Amadziwa paliponse chikabloka amadziwa kuti chabloka chathawa network ndikufunika ndipite pakuti kwa ana ang'onoang'ono a nyumba. Amadziwaso zimenezi kuchokera mmafoni. Now information yanga ya nthawi yochepa ndiyo ngokudziwisani kuti kwabwera matenda amene ana akumakomoka ngati akudwala khunyu, ngati zizindikiro zosonyeza kuti anawa ali ndi khunyu. Nthawi zina zizindikiro za matenda ngati kuti anawa ali ndi ninganene kuti ali ndi meningitis. Now ena afika poti ayamba kale kualandirisa treatment ya zimene ndikunenazi matenda amenewa, koma ayi osachirabe osathandizikabe ndi chifukwa chakuti alowesedwa mu black order. Ndiye mgwirizano wa ana amenewa akayika mu teenager satanic online amalowesa ku gulupu limene limatchedwa kuti black order. Now tili ndi ma black order member ambiri kuma primary pakafukufuku amene ndapanga. Result yake ndi kuchuluka kwa chiwerengero cha ana amene akumaona zizindikiro zoti achitidwa attack ndi satanic. Kodi ana amene analowa bwanji? Ana abwera satanic wakuzanyengerera? Ayi, ana apeza pa Facebook, ana apeza muzithunzi zimene timatumizirana. Ndinaona zana mbale wina pa WhatsApp panga pamwepa mu group la umboni watu aibu wabadwitsa mwana ndi anantumiza pa group pa kuti timuone. Naiwala kuti ndimulowere ku inbox kwake kuti ndimuchenjeze kuti zoterezi si bwino. Tikabereka ana tili ndi ana tipewe kwa jambulana nkumatumiza through mafoni, chifukwa kuli teenager satanic online imene imachita capture chithunzi cha mwana, chithunzi cha munthu, nkhope ya munthu nkumulowesa satanic organization. Ndi ana ambiri ali pa satanic online, ndi amenewa akumagwira ntchito ya chipembedzo cha satana koma through online. Nthawi yokhayo imene mwapanga liliza kachoka ku skulu kudzagwira foni amakhala kuti afika ku chalichi. Wow, ndi amauzidwa zoyenera kuchita. Anawa tsopano akumakhala ndi kuzama kwina kwa paderadera kumene munga kuone kupyolera mwanawa kumene kumakakhuza zochitika za pa family patu. Koma mwina kwakukulu ndingapiteko ndimangofuna ndinene kuti kodi kukomoka uku akukomoka anaku nangano malipoti awa kuti anabwera kuzanditenga, ndakumana nawo pa njira akundikakamiza kuti ndipange zakuti, zikumatheka bwanji? Analowa teenager satanic online ndi anagwira pa Facebook. Ena mukhoza kunena kuti umatu ifeyo tilibe Facebook, tili ndikafoni kamanja chabe, koma akukhuzidwanso ndi matenda amenewa. Mamembala amene analowa mu teenager satanic online ndi kukhala mu black order amapezeka mmasukulumu. Ntchito yawo ndi kulumikizisa anzawo kumabungwe amene wawa mwachinsinsi kwambiri. Amagawana maspiriti amenewa kuchokera muzakudya ndanenapo, kuchokera mzovala zimene anawo amakonda kubwerekana za ku skulu, kuchokera mzolembera zimene mmatha kupasana kapena kubwerekana, kuchokera muzolandira zolekanalekana, komanso kuchokera mmabungwe amene amabweresa zinthu mmaskulu kudzagawa molekanalekana mwa njira iyi kapena inayi. Amatha ana athu aja kukhuzidwa nawo ndi kuchitidwa capture pa teenager satanic online. Now ndimalize ndi kuti kudwala ukuku kumene mwana uyuyu akudwala kwabwera chifukwa cha utumiki wa Cameron Finiga amene ndi satanist. Ali ndi moyo ndi unena pano, anamangidwa pakatipa,
I don't know ngati boma la America lampanga lilisi, koma anamangidwapo kutuluka anayamba kumapezeka ndi mavuto amene wali wang'ono mpaka panopa akukula. Ndiye mtumiki wamkulu wa utumiki umene wabweretsa matenda a ubongo ku wana amene mavirus yake akumalowa through network, through online ndi zinthu zina zimene koma zikukhuza technology ku dziko lapansi ngati njira imodzi yotigwirira ukapolo achana athu. Ndiye malizati ndi ma evidence oti nthendazi zili exist kwathu kuno ndikupezeka kwa matenda ngati mukuwaona ndi mwanayi, ndipo nambala ndiyo mukuyionayo 764. ndi umboni woti mwana ameneyi ali mu teenager satanic online. Anambira mabwana mukapeza kuti amagwidwa ndi matenda a ubongo. Anambira amene zinthu zawo zili pabwino kuti ma access a zinthu za technology za online si vuto kwa iwo, mukapeza kuti ndiye ma victim oyambirira amene amapezeka ndi matenda a mental disorder. Choncho iyi mental disorder mukuiona apapai, it's not just a mental disorder ya nature, koma yapezeka chifukwa chakuti mwana wanuyi anajoina satanic teenager online, komanso ali mbungwe la Black Order, ndipo amagwirisa ntchito nambala ya 764 ndimene mwayipezayi. So zikomo kuti ndinabwera ndipo taona palibe chosatheka ndi Mulungu. Mulungu awathandiza anawa, awawombolanso anawa. Kodi 764 ntchito yake kwenikweni nambala ipayokha ndija mu 764 ndi kumene nthawi zambiri amasungizirako zithunzithunzi zimene anawa amanena kuti akundilondola, anabwera, amafuna adzanditenge, amalankhula nane akuti andipha, akuti inuyo ndikupheni. Amenewa amatumiza zilengalengwa za ziwanda zimene zimakakumana ndi anawa kuseri, chifukwa palibe anthu enieni amene anabwera kuzagwira ntchitoyi kuntenga mwanayi. Amangogwirisa ntchito network ya 764 kukuyikirani mzithunzi zolakwika kwa mwana, nkumakumana naye, nkumanyengerera, kapena kumusowesa mtendere, kapena kumamuyimitsira anthu panjira amene amakumana nawo, kumamuyitana ubwere, mwana uja nkumapita kukakumana ndi anthu akuti si anthu, kulankhula nawo, iye nkumaona kuti ndanzache ndi nzanga, njira zolekanalekana zimene zimakhaziripo. Sono tingotero kuti Mulungu akukhalireni mboni mpaka tsiku limenero pamene tilowe naye mwanayi mchipinda momuno tili tilowa nyumba kuti tiyambe kupemphera naye mpaka nthawi kameneka. Koma ndi kupemphera naye inunso amene muli ndi ana anu amene apezeka ndi vuto ngati lomweli, ndilipo ine Brother Twaibu pa nambala ya 092040 Mbuye akudalitseni. Ndikulankhulira zinthu zimenezi kuno ku area 43 kufupi ndi kwa Kauma. Mbuye akudalitseni.